Ri tshimbile nga ngoho, ngori Mudzimu anga riṋe ri si nga kona hune ra kona. Riṋe ri si nga vhone Mudzimu anga ri a balelwa. Riṋe ri si nga vhone Mudzimu anga zwoṱhe zwine ra ita ri ḓo vha ri khou tou ita. Baba ri khou rabela. Ri tshi rabela tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe. Haleluya. Ri khou kandela phanḓa na phurogireme matsheloni ḓuvha ḽa ṋamusi. Haleluya. Ri ḓo vha ri khou wana khorasi ri tshi khou tshina nga maanḓa, ri tshi khou humbela vho mme Ngovheni vha tshi khou ḓo ri ṱanganedza matsheloni ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha ri wane luimbo. A tshi vhuya Murena rine ri ḓo pembelana. A tshi vhuya Murena rine ri ḓo pembelana. A tshi vhuya Murena rine ri ḓo pembelana. A tshi vhuya Murena A tshi vhuya Jehova A tshi vhuya Murena rine ri ḓo pembelana. A tshi vhuya Murena rine ri ḓo pembelana. A tshi vhuya Murena rine ri ḓo pembelana. Ri ḓo pembelana ye rine ri ḓo pembelana. Mihulu ri ḓo pembelana ye ri ḓo pembelana. Ri ḓo pembelana ye rine ri ḓo pembelana. Ri ḓo pembelana ye rine ri ḓo pembelana. A tshi vhuya Murena rine ri ḓo tshinana. Ri ḓo tshinana ye rine ri ḓo tshinana. Ri ḓo tshinana. Ri ḓo tshinana ye rine ri ḓo tshinana. Ri ḓo tshinana. Ri ḓo tshinana ye rine ri ḓo tshinana. Ri ḓo imba naye rine ri ḓo imba na. Ri ḓo imba naye rine ri ḓo imba na. Zwanḓa ri ḓo imba naye. Ndi khou livhuwa. Ndi matsheloni Jerusalema, ndi matsheloni, ndi matsheloni Jerusalema, ndi matsheloni. Hai, na riṋe ro takala. Nṋe ndi a tenda uri na vhone vho vhuya vha bva vha ḓa vha swika fhano vho takala. Nṋe ndo imaho hafhanoni nga noni matsheloni ndo imela u ḓo u ṱanganedza vhathu vhoṱhe vhane vha vha hone fhano ṋamusi. Ndi tshi ri nga hanoni matsheloni o fhaṱutshedzeaho nga u tou rali, ane a na lumuya lwo rotholela zwavhuḓi, ri ḓo kona u tshina ra renda ra khoḓa Mudzimu. Nṋe ndi khou vha ṱanganedza fhano nḓuni ya Jerusalem City of God. Fhano ndi hayani ha muṅwe na muṅwe. Ndi tshilikadzi, ndi tshisiwana, ndi muthu muṅwe na muṅwe onouḽa ane a pfha ungari o laṱea. Arali vha ḓa fhano, riṋe ri ḓa ra vha ṋea vhududo ra vha sumbedza lufuno. Ndi muṱa wa lufuno, muṱa wa Jerusalema. Nga riṋe vhaṋe na vhathu vhoṱhe vhane vha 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 tshi khou ḓa fhano, kha vha zwi ḓivhe uri hune vha khou ḓa hone vho khou ḓa kha fhethu hune vho ṱanganedziwa. Ri khou vha funa nga lufuno agape, lufuno lune a lu na ndango, lufuno. takalei. Nṋe ndi khou vha ṱanganedza nga hanoni matsheloni ndi tshi ri a ri thoma u takuwa roṱhe nga milenzhe ri ime ngori huṅwe na huṅwe hu na baba ane ra tea u thoma u mu hulisa. Ri thome ri ṱuwe ri ye ri hulise baba muya mukhethwa vhane ndi vhone vho ri bvisaho miṱani yashu yo fhambananaho kha nyimele dzoṱhe dzo fhambananaho ro dzi sia ra ri hezwi ri khou zwi sia riṋe ri khou bva ri khou ya kerekeni roṱhe ri khou yo ṱavha mikosi vhana vha sunday school dzikhombole hu khou yo lidziwa mifhululu ri tshi khou ṱanganedza muya mukhethwa vhane vha vha hone fhano nga ano matsheloni kha ri ye khathihi A ri ye, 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 ri ye. Hai, ndi khou livhuwa ndi tshi ndi tshi ri vhathu a vha a vha dzule fhasi khou livhuwa ndi tshi ṱanganedza khotsi ashu baba daddy papa khotsi ashu muapostol vho z t nṋe thononda ri tshi khou ṱanganedza na mufarisi wavho mma mama manwi manana nṋe thononda ri vha funa nga maanḓa vhabebi vhashu ri vha funa nga maanḓa Ra ṱanganedza vhaḓinḓa vha Mudzimu vhane vha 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 hone fhano kha ḓuvha ḽa ṋamusi nga hanoni matsheloni. Ndi tshi ri hai, ndi zwavhuḓi vhathu vha tshi dalelana, zwi sumbedza u funana. Ri khou livhuwa zwihulwanesa. A ri vha vhandele zwanḓa, ri vha lidzele na mifhululu. Nda ṱuwa nda ya nda ṱanganedza vhaeni vhoṱhe vha kereke dzo fhambananaho vhane ra vha navho fhano nga hanoni matsheloni. Ndi tshi ri muḓi ndi vhathu. U vhuya vha bva miṱani yavho vha ḓa fhano vho vhona kutshilele kwashu, vho vha vha si nga si ḓo ḓa. Ende zwi songo vha zwa ṋamusi fhedzi, na matshelo kha vha ḓe. Ngazwo ndi khou amba uri fhano ndi muḓini wa lufuno, ri kha ḓi vha funa. Ri vha funa nga lufuno funi-funi. A ri vhande zwanḓa ri vha ṱanganedze. Vhaswa vhashu ri khou ni ṱanganedza, vhana vha Sunday school ri khou ni ṱanganedza vhuḓifari fhedzi ni songo ita phosho ri khou ni ṱanganedza vhana vhanga vhaḓulu vhanga ra ṱanganedza na vhomme vhoṱhe vhane vha vha hone fhano vha nga vha vha fhano jerusalema na vhomme vhane vha vha kereke dziṅwe dzo fhambananaho ra ṱanganedza vhane vha vhori vha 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 hone vho khangale vho khuliso ri khou vha ṱanganedza nga maanḓa u vha hone fhano havho fhano na muapostola nga fho tsini hai ri khou livhuwa vha hone vho vhuya ri a takala nga maanḓa musi vhone vha hone ngori heyi kereke vhone vha siho zwi a pfala uri a vhaho a ri vha lidzele mufulu muapostola hai ri khou livhuwa zwihulwanesa ndi tshi ri arali vha tshi khou ṱoḓa maḓi hu na havhaḽa mufumakadzi vho imaho hafhaḽa vha mavhudzi o nembelelaho na havhaḽa vhaṅwe vho imaho hafhaḽa murahu vha munna na vhaṅwe henefha nga ngomu ndi uri arali hu na muthu wa jerusalema tsini na vhone vha khou ṱoḓa maḓi kana vha tshine vha khou ṱoḓa kha vha ambe ri ḓo vha thusa nnḓu ṱhukhu arali vho farwa nga mupo i hafhaḽa khoneni i tou vhori nnḓu yashu a i tu tou dzulisea zwavhuḓi i kha ḓivha nnḓu ine musi arali uri muthu a nnḓa a re nga ngomu tshiṅwe tshifhinga i ya vha yo vulea nyana ngori i na vothi ḽa hone a ḽi tou fara zwone ra ri khou humbela uri vha ḓo ḓi ri kokoko vha tshi kha ḓivha murahu nyana um nda ndi khou humbela uri ri konḓelelane ri shumisane um ndi tshi ri nga haneyo maipfi ha mutshimbidza mushumo na musi vho ḓidzhia mani a ri vha vhandeli zwanḓa vhewe a mutshimbidza mushumo vho ḓidzhia mani a na musi vho nakelela ri khou livhuwa ṅwananga ri khou livhuwesa ndi tshi ri nga anea maipfi maṱukuṱuku nṋe ndi khou ri hu tshi imbiwa kha vha imbe hu tshi lidzwa mufhululu kha vha lidze mufhululu zwi tshi khou ṱoḓa uri vha tshine kha vha tshine zwi tshi khou ṱoḓa uri vha ṱavhe mukosi kha vha ṱavhe mukosi hafha ndi hone hune arali vhone vha na thaidzo vha i ḓisa hone a vha songo i ḓisa kha nṋe ngori nṋe thi nga ḓo kona u vha tandululela yone ndi ḓo tshimbila ndi tshi vha amba mara hafha vha ḓa hone vho ḓa hone kha vha tende uri musi vha tshi bva hafha zwe vha dzhenisa zwone vha songo bvisa zwone ndi khou livhuwa ah Hallelujah. Nṋe hu tshi pfi ndi vhambele zwanḓa vhathu vha sa vhambese kha vha dovhe vha mbambele zwanḓa. Haleluya. Ro ṱanganedziwa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Haleluya. Na vhathu vho no kona u tshina fha? Hu na vhathu vho no kona u tshina? Haleluya. Hezwi tshikhuwa zwi a khakhisa hezwi. Amen. Ri khou ḓo wana luimbo ri tshi khou tshina. Majerusalema hu na vhayeni vha ṋamusi vho ḓaho. Ndo vhona vhayeni hafhanoni. Kha ri ḓo tou wana luimbo lwa khorasi ri tshi khou ṱanganedza vhayeni vhashu lwa vhududo matshelo ḓuvha ḽa musi. Haleluya. Kha ri wane khorasi ri khou tshina, ri khou pembela, ri khou ṱanganedza vhayeni vhashu. Khorasi nga fha muimbi washu. Ri gidime ri sa vhilaeli, ri gidime si gidime si gidime si gidime singakatha si gidime si gidime si gidime si gidime singaka ri gidime ri gidime a ri vha zwanḓa ro gidime ri gidime a ri gidime ri gidime a ri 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 ri. Sigidime, sigidime, singakatha. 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 Haleluya. Uri vhathu vha khou tou ri u tshina nṋe na zwo tea fhedzi. Haleluya. Kha ri dovholose zwoṱhe. Ri ḓo vha ro awela zwino. Kha ri kone u phusa hafha fhethu. Haleluya. Ro thalela vhone hafha fhethu. Kha ri kone u phusa. Kha ḓe nalo zwoṱhe. Sigidime, singakatha. Sigidime, sigidime, singakatha. Sigidime, sigidime, singakatha. Sigidime, sigidime. Mama, mama sigidime vho dzula tshiduloni. Sigidi, ri khou gidima ri khou vhanda zwanḓa. Sigidime, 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 singakatha. Sigidime, sigidime, singakatha. Hai, ha vhathu vha tonga vha to funesa luimbo lwavho, ndi zwine nda ndo zwi vhona. Jerusalema ri a ya, ri a ya, ri a ya, ri a ya, Jerusalem, Jerusalema ri a ya, ri Ria ya Ria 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 ya Jerusalem Jerusalem ria ya Ria ya ria ya Ria ya ria ya Jerusalem Jerusalem ria ya Ria ya Oh ria ya ria ya Jerusalem nangwe hukule ria ya ria ya Oh ria ya ria ya Jerusalem nangwe hukule ria ya ria ya Oh ria ya ria ya Jerusalem Jerusalem ria ya ria ya Oh ria ya ria ya Jerusalem ria ya ria ya Oh ria ya ria ya Jerusalem nangwe hukule ria Oh ria ya ria ya Jerusalem nangwe hukule ria ya Oh ria ya ria ya Jerusalem. Amen. Ladies and gentlemen, amen. Hallelujah. Hallelujah. No, oh, huna vhathu vha TV afha thi. So uri audio yashu i tshimbile zwavhuḓi upfi kha ri shumise hoyu mic. Vho no khou imba ri imbe ri khou shumisa milomo yashu u itela quality ya TV ni hangea zwone kana. Hallelujah. A vha mbandele zwanḓa for zwezwo. Hallelujah. Vhathu vho no tshina fhethu zwo tea ngo ḓi fhedza tshifhinga ngo imba noṱhe inwi. U ḓo ṱo neta inwi ngori inwi a ni khou vha convince u tshina vhathu. Dovhani vhuye ngeno phanḓa vhathu. Ni dovhe ni vha wanele iṅwe chorus futhi. Ha vhathu vha sa tshina a ri nga move on zwo tea. Zwi zwanḓani zwaṋu hezwi zwithu. Zwi a kombetshedza uri ni dzhie muthu tshiduloni nga muthihi muthihi a ḓe a tshine na inwi hafha fhethu. Dovha ni wane iṅwe chorus zwo tea. Ri tshi khou tou tshina ri khou pembela Murena matshelo ḓuvha ḽa musi. Hallelujah. Kha ri ḓo vha nḓila zwanḓa muimbi washu. Kha ri wane iṅwe chorus zwo tea. Ri khou kandela phanḓa na programme masera ḓuvha ḽi ṋamusi. Haleluya. Ro ṱanganedziwa hafha nga vho Mengovheni, nda ndo langa u zwi ḓivhadza. Kha ri ḓo vha bandela zwanḓa na vho uri vha ṱanganedze. Haleluya. Havha muthu vha ṱanganedza vhone. Ndi uri havha muthu kha mafhungo o ṱanganedza vha to bva phanḓa. Haleluya. Ndi uri muthu muṅwe na muṅwe na zwine a kona zwone. Haleluya. Nṋe ri vhathu vha dzi TV vho Ngovheni ndi vho ṱanganedza zwo tea ndi wo imba. Haleluya. Kha ri dovhe ri vha vhanḓele zwanḓa futhi. Ah, vha kona na mufhululu kha vha dovhe futhi. Haleluya. Fhano hu na Sunday school ine u bva tshe Sunday school ndi nda tshimbila Sunday school thi tu vhona Sunday school ni fana ya fhano. Haleluya. Ndi khou amba uri hezwi vhana vha tshi khou imba vha vha ṱuṱuwedze, vha vha vhanḓele zwanḓa, vha re na tshelede vha vha posele havha vhana. Haleluya. Havha vhana ro ṱuwa muṱaṱisanoni hangei North West na vhaapostola ro ṱuwa ngwa date. Havha vhana vho vhuya vho dzhia namba 2 kha phanḓa ha makhuwa. Nga iṅwe nḓila havha vhana vha imba vhone. Haleluya. So kha ri wane luimbo lwa vhuḓi lwo fholaho ri tshi khou Sunday school yashu i tshi khou ḓo imba themo nga ngeno phanḓa. Haleluya. Kha ri wane luimbo lwa chorus ri tshi khou tshina Sunday school i tshi khou ḓa ngeno phanḓa u ita item yayo. Haleluya. Kha ri wane luimbo. Hasha mulilo. Haleluya. Oh. Hasha mulilo. Hasha mulilo. Haleluya. Kha vha hase mulilo hanefho. Kha vha hase mulilo hanefho. Yo. Hey, hasa mulilo. Haleluya. Hasa mulilo. Haleluya. Kha vha hase mulilo. Haleluya. Kha vha hase mulilo. Haleluya. Kha vha hase mulilo. Haleluya. Kha ri vha vhanḓele zwanḓa. nga zwanḓa. Haleluya, amen. Zwa khwere hafhano thi nga ambi nga hazwo. Haleluya. Nṋe ndi ḓivha zwa Sunday school fhedzi uri ri khou bva North West. Haleluya. Mara ndo guma una khwere fhano ya tshi imba badi. Haleluya. U tou vhori vho nga si i vhidze ngori ndi kale ndo guma i vhona i khou practice. Amen. So ri ḓo vha ri khou wana khorasi, ri khou humbela vhathu vha re na vhuṱanzi, vha re na vhuimbeleli, vhane vha vha na vese ine vha khou nyaga u ṱuṱuwedza ngayo, uri khamusi vha nga vho vhala vese vhukati ha vhege ya vha kwama, na riṋe vho vha ri sherere vho vha ri ṱuṱuwedze. Haleluya. Kha ri ḓo wana luimbo luṱukuṱuku lu songo ri pfesaho, ri khou humbela vha re na vhuṱanzi na vhuimbeleli. Zwino ndi zwa muṅwe na muṅwe, ro katela muṅwe na muṅwe zwino. Haleluya. Hu ḓo thoma u takuwa makhulu anga vho Messi. Haleluya. Yes. Haleluya. Ndi khou tou pfa ndi na vhuṱanzi, vhuṱanzi vhune nda vha naho hai a vhu khou tou dina. Ndi khou tou livhuwa Mudzimu kha musi u ḓiwana ndi makhulu o tou raliho, u ḓiwana ndi makhulu ane u bva tshi tshetsho tshe nda vhingwa muṱani wanga nda ya nda dzhena kereke musi ndi kha ḓi vha mufumakadzi muṱuku u swikela zwino ndi tshi pfi makhulu ndi na vhaḓuhulu na zwikwembe. Haleluya. Ndi vhona ndi tshi livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu khamusi vhuṱanzi vhune nda vha naho ndi ya uri ndi ṱuṱuwedze na vhewe vhaṅwe uri hezwi u murenani u vhonala u wavhuḓi. Arali vhone vha sa ḓivhi Mudzimu vha khou sokou gidima na shango ḽoṱhe heḽi, vha ḓo vhonala vha tshi nga kukalaha kana kukegulu. Haleluya! Zwino nṋe ndi khou livhuwa Mudzimu u ḓiwana ndi makhulu o tou raliho ane kha vhaṅwe vhane vha khou sokou tsa vha tshi gonya na shango wa wana ndi tshi vha fhira musi ndi navho. Hezwi ndi hafha heyi ya vho Mandela ndo no iḽa lunzhi lune ndi nga si zwi ṱanziele. Haleluya! Mara vha ndavhelesa vha ḓo vhona muṅwe sesi ane ngoho nda sa tori hai i a ḓi lila na khombola. Haleluya! Zwino nṋe ndi na vhuṱanzi vhune nda khou tou ṱoḓa u sumbedza vhone kana vheiwe uri ivhani murenani ni ḓifunge. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ḓifunge, ita nga maanḓa wo ḓifunga. Kha vha ri ndi vha vhudze vha sa ḓifunga vhone zwi ḓo vha balela u ḓiwana vha khou kalaha kana vhakegula vha fhano murenani. Haleluya! Nṋe ndi livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu ngauri muṱani wangai ndi na vhaḓuhulu na vhomazwale vhane nṋe ndi a ḓipfa tshiṅwe tshifhinga vhone arali vha murenani zwiko vha tshi ḓivha mudzimu lwo to fhelela Amen. a ri khou amba hafu hezwi vha tshi ḓivha mudzimu lwo to lwo to fhelela vha ya wana dziṱhonifho dzoṱhe dzoṱhe a vha wani hafu ni haleluya nga tshikhuwai nṋe ndi ḓivhesa tshikhuwa vheiwe nga maanḓa ndo tshi guda huṅwe fhethu huṅwe lune ndi nga si mfhire nga tshikhuwa ṱhonifho ri khou amba respect nga maanḓa nga maanḓa uri nṋe ndi a ṱhonifhiwa kha vhare ndi vha vhudze haleluya nda ṱhonifhiwa na kha ḽeḽi shango ḽa dzwerani ha maḓala vha zwi pfa zwori e ndi vhala u a zwi pfa uri hei zwo no khou itisa zwezwo ndi u vha mudzimuni zwino ndi khou tou pfa uri ndi vhuṱanzi nga mulandu wa uri Kha vha ri ndi vha vhudza u bva tshi tshetsho tshe nda pfi ndi mufumakadzi a thi athu pambuwa murenani. Hu na vhathu vhane nga zwiitisi vha ya shandukela Mudzimu. Haleluya. Nṋe thi athu ḓivha u shandukela Mudzimu na musi ndo ṱangana na nyimele yo no vhavha. Vhaṅwe vha shandukela Mudzimu vha tshi vhona zwi si khou tshimbila zwone, wa wana a tshi vho fara dziṅwe, a fara dziṅwe. Ende tsho thoma kha vha ri ndi vha vhudze hezwiḽani zwo yo fara zwiṅwe vha khou tou ḓilengisa. Milingo. Hu na vhathu vhane vha ya ḓilengisa nga u mona mona. Vhone arali ho kha vhutshilo kha muthu ndi zwithu zwivhili zwine a khou tshila u funa u ṱangana nazwo. Hezwi vhone vha khou tshila vha funa u ṱangana na zwino vhaisa mbilu yavho. Zwi a ḓa upfi nga maanḓa maanḓa kha vhone vhere murenani. Haleluya. Hezwi vha khou tshila vhone vha ṱanganana na miḓifho, vha ṱanganana na madakalo. Haleluya. Kha vha ri ndi vha vhudze vha songo vhuya vha vuwa vho ṱutshela Mudzimu na musi zwi tshi khou vhavha na musi zwi tshi ḓifha. Haleluya. Nṋe kha vha ri ndi vha vhudze ndi a ṱangana na maṱhupho na zwithu zwinzhi. Ndi afha vhone vha nga si vhuye vha sedza vha vhona e muthu a re na garaṱa tshilidzini. Vha khou vhona nṋe ndo fanelwa nga garaṱa tshilidzini. Haleluya. Mara ndi nayo ende ndi ya ya badi. Haleluya. Mara a zwi vhonali. Kha vha ri ndi vha vhudze vhone vha murenani naho vha na maṱhupho vha na mini a zwi nga fani na muthu a sa ḓivhiho Mudzimu. Haleluya. Vhuṱanzi ndi nga si vhu fhedze. Ndi vhunzhisa na muḓini wangai ndi khou tshila na vhana vhanga nda tshila na vhomazwale na vhaḓuhulu na zwienda nga iṅwe nḓila ndi soko vhona ḽo lala. Kha vha ri ndi vha vhudze mulovha ndi tshi khou tshimbila ndi khou tshimbila nga hanengei hune nda dzula hone nda swika huṅwe muṱani vha ḓivha nda lavhelesa muṱa nda zwi sedza nda ri kha vhutshilo mathina hu na vhathu vhane vha ṱangana na hezwi na nda wana uri zwi a ṱanganiwa nazwo. A thi nga ḓo zwi amba mara ndi mafhungo uri nda vhona zwi tshi kwama mbilu yanga nda zwi pfa zwo ri hu na vhuṱungu. Mara kha vha ri ndi vha vhudze nṋe ndi khou tshila muṱani wanga ndi na Yesu Kristo ane zwi tshi ḓifha zwi tshi vhavha ndi ramba ene ndi ri Murena vhone vha khosi ya mahosi a hu na zwine vha si zwi kone tshiṅwe na tshiṅwe tsha tanduluwa. Kha vha ri ndi vha vhudze hezwi zwo tsa vha tshi gonya vha khou ṱangana na u ḓikonḓisa vha ṱangana na vhuleme tshiṅwe tshifhinga musi vho ya havho mbilu nnyise vha ṱangana na mafhungo a uri vhone kha vha fhedze vhege yoṱhe vha khou sokou mona na muḓi wavho nga thwalafu ya vhusiku. Vhone vha khou mona na muḓi ndi thwalafu ya vhusiku vha khou mona. Aya mafhungo vha khou a pfa uri a vhavha a ṱungufhadza riṋe ro eḓela. Kha vha ri ndi yo dzula fhasi ndi ḓo dovha nda vhuya iṅwe swondaha nda vha ṱanziela ngori a nga fheli ngauri ndi ṅwana wa Mudzimu. Haleluya. Amen. Ndi lumelisa vhana vha Mudzimu matshelo ḓuvha ḽa ṋamusi kha dzina ḽa Mutshidzi washu wa Yesu Kristo. Amen. Ndi fhano matshelo ḓuvha ndi wa tshilidzi nda wa Mudzimu. Murena vho luga tshifhinga tshoṱhe. Murena vho amba na nṋe vhege dzo fhiraho vha ri musi crusade i tshi thoma vha ri kha ndi yo dzula na vhana vhaṱuku. Hu na zwe nda vhona kha vhana vhaṱuku. Zwe vha khou nthumela zwone ndo zwi vhona. Nda dovha nda dovha futhi na mulaedza wa mulovha. U tshimbila ri tshi amba nga ha Yesu. Mudzimu vho amba na nṋe nda zwi pfha uri ndo vha ndi tshi tshimbila ndi tshi amba Mudzimu o nthuma zwa uri tshimbila u amba zwe iwe wa vhona. Ndo vha ndi tshimbila ndi tshi zwi amba huṅwe ndi tshi khou kundelwa u zwi amba. Ndo pfha mulovha vha tshi funza vha funza nda pfha zwa uri ndi tea u zwi testa zwe Mudzimu vha nthumela zwone. U amba zwe nda vhona na u isa phanḓa u amba nga hoyu Yesu ra sa mudzumbe ri to mu vhea khagala ri to zwi amba zwi hone mbiluni dzashu uri murena Yesu a tshidze vhana vha vhathu. Shangoni ḽashu ḽo ḓalesa nga zwithu zwinzhi, vhathu vhanzhi vha kha swiswi, vhathu vhanzhi vha mahalwane vha ṱoḓa riṋe ri vha sumbedzaho lufuno. Kha lufuno lwashu ri nga vha bvisa hafhaḽani mahalwane, kha lufuno lwashu vha nga vhona vhutshilo kha riṋe, vha vhona uri murena Yesu u ya tshila na nga ngomu kha riṋe ngori murena vho ri riṋe ri ḓi ri mavhone hoṱhe hoṱhe hune ra tshimbila hone ri vha ri khou vhonetshela. Ndi khou livhuwa mulaedza wa funzi wa mulovha ndo pfha u khou nkwama zwinzhi uri ndi tshifhinga tsha uri Kha ri vhe ro ita zwithu kha ri vhe ro amba nga u Yesu. Vhathu vhanzhi vha ḓo tshidziwa murena vha ya ḓivha. A vha rumi muthu tsimuni vha ri swika u ime. Muthu a tshi ya tsimuni u tea u fara dzembe a yo swika a tshi yo shuma. Ri fhano shangoni ro vhidzelwa u yo u shumela Mudzimu ende ri ḓo mu shumela nga nḓila dzo fhambananaho. Ndi khou livhuwa mulaedza wa mulovha wo nkwama zwinzhi ende ndi ḓo zwi ita zwe Mudzimu vha zwi amba. Ndi khou zwi livhuwa. Haleluya. Kha ri vhanḓe tshipiḓa tsho fhiraho zwanḓa. Haleluya. Hezwi zwi to amba uri khou kandela phanḓa na phurogireme masiari ḓuvha ḽa ṋamusi. Haleluya. Ri khou ḓa kha item ino khou tevhela. Haleluya. Ri ḓo vha ri khou wana luimbo lwo fholaho lwa Tshivenḓa ri tshi khou imba nga maanḓa ri tshi khou humbela Mrs Tshikukuvhe V vha tshi khou ḓo ri leader kha praise and worship. Haleluya. Kha ri wane luimbo lwa praise and worship. Haleluya. Ndi khou vha resha dzina ḽa Yesu Kristo ane a vha mutshidzi wanga. Haleluya. Nga matshoni a ḓuvha ḽa ṋamusi hanehe Mudzimu a to ri ruma uri vhewe gidimani ni ye Jerusalema. Haleluya. Ri khou yo losha Mudzimu matshoni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi kha ḓi yo mu livhuwa tshilidzi tshe a ri fha tshone. Haleluya. A si nga u kona havho kana nga nungo dzavho, hezwi zwo itwa nga tshilidzi tsha Mudzimu. Ameni. Ri khou vhala mafhungo a ḓuvha ḽa ṋamusi kha bugu ya Mishumo ya Vhaapostola 7 u thoma kha 58 ya guma kha 59. Yone i vhalea nga he nḓila. Vha kanḓa Stefane nga matombo a tshi khou vhidzelela a ri, Murena Yesu, ṱanganedza muya wanga. O gwadama nga magona a vhidzelela nga maanḓa a ri, Murena, u si vha lifhedze zwivhi izwi. O amba a ralo a fa. Haleluya! Ndi nga matshena a ḓuvha ḽa ṋamusi hu pfi Stefane vho vha vha tshi khou mu kanḓa nga matombo. Vho vha vha tshi khou kanḓela ye Stefane matombo ngauri o vha o nanga u shumela Mudzimu. Haleluya! Ho vha hu na vhathu vhe vha vha vho ima vha tshi hana uri Stefane Mudzimu ane wa mu shumela fhano rine a ri mu shumeli. Haleluya! Vha nga vha vho dzula hanefho matshena a ḓuvha ḽa ṋamusi vha tshi khou kanḓiwa nga matombo, vha tshi khou kandekanyiwa nga matombo o u shaya mishumo, vha khou kandekanyiwa nga matombo o vhilinganya dzimbingano. Matombo a khou posiwa a tshi bva thungo dzoṱhe ori vhone vha vhilingane. Haleluya! Ri khou yo takuwa matshoni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi ri riṋe ri edza Stefane we a si tende u dzula kha vhuṱungu, he a si tende u dzula kho nzuruma malofha, we a si tende uri vha mu kanḓe a nango shumela Mudzimu. Stefane o ri a tshi welela tshe a bula nga mulomo wawe o ri murena u si vha lifhedze. Na vhone matshoni a ḓuvha ḽa ṋamusi vha nga ri murena u songo vha lifhedza. Murena iwe ndi a u ḓivha uri u khayo heyi agenda u khou ṱalela zwoṱhe zwine vha khou nyita mara murena u songo vha lifhedza nga vhuṱungu haleluya ri ḓo vha ri tshi khou wana luimbo vha tshi khou lu isa phanḓa roṱhe ri tshi khou takuwa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi khou ya u vhidzelela murena yesu uri rine ro nanga vhone ende a huna hune ra humela rine ro nanga vhone ende a huna muṅwe mudzimu ane ra ḓo mu gwadamela haleluya kha vha ri fhe luimbo roṱhe ro takuwa Dzinani ḽa maanḓa ḽa murena yesu mudzimu wanga ri a vha losha ri tshi vhidza vhone ri a vha losha ri tshi bulela vhone tshilidzi ri a losha mudzimu wanga ri tshi livhuwa ri a losha mudzimu wanga u farisiwa wa tshilidzi ri a livhuwa u tikiwa ri a livhuwa u tshimbiliwa na riṋe ri a livhuwa u farisiwa ri a livhuwa tshilidzi ri a livhuwa fhasi ya mahosi ri a livhuwa ri a livhuwa lufuno lwavho kha riṋe mudzimu wanga riṋe ri a losha ri tshi edza stefane we vha mu gandekanya nga matombo ri a losha ri tshi edza stefane we a ri murena u si vha lifhedzi ri a losha ri tshi livhuwa vhone ri a losha ri tshi livhuwa mudzimu uri vhone a vha balelwi vhone a vha kundelwi vhone a vha kundelwi a vha balelwi Dzithendo ndi dzavho dzo vha fanela ndi dzavho dzithendo ndi dzavho ndi dzavho mudzimu wanga ndi dzavho dzithendo a huna nonga muṅwe a huna nonga muṅwe ri losha vhone ri hulisa vhone ri losha vhone vhone vho faneliwa ri losha vhone ngauri vho tsewa ri a bvula crown dzashu ri bvulela iwe ri bvulela iwe ri bvulela iwe mudzimu ri bvulela iwe a sa vhaleli milandu ri bvulela iwe a sa baleli ri bvulela iwe a sa baleli u nga tshithu ri ri u mukhethwa wo faneliwa vhugala ndi havho ndi havho tshilidzi ri livhuwa tshilidzi tsha vhutshilo ri livhuwa u funiwa ri livhuwa vhone mudzimu Thank you, Father. A thi ḓivhi ḽa matshelo ḽi ḓivha nga Yesu. A thi ḓivhi a thi ḓivhi Haleluya. Ri khou kandela phanḓa na program ya masera ḓuvha ḽa ṋamusi. Haleluya. Ri khou ḓa kha tshipiḓa tsha u tevhela. Haleluya. Tshine arali hu na vhane vha nga kona kha ri takwe rime nga milenzhe zwashu zwiṱuku. Haleluya. Vhane vha nga kona kha ri takwe rime nga milenzhe yashu zwiṱuku. Vhukati hashu hafha khonani dzanga ri na mulanda wa Mudzimu we Mudzimu wa muta vhukati ha vharwa na vhasidzanyana a mu nanga a mu ḓolisa zwihulwane vhukuma a mu fha task ya u ṱhogomela mimuya ya vhathu haleluya a mu fha mushumo muhulu nga maanḓa ri hoyu munna o vha munna ane u na vhukoni vhunzhi nga maanḓa mara mudzimu a khaukanya zwoṱhe hezwiḽani a mu fha task nthihi fhedzi ya u ṱhogomela mimuya ya vhathu haleluya kholo ya lila hoyu munna a i pfa a i aravha kholo ya lila ho munna ya a litsha zwoṱhe zwe a vha khou ita kha vhutshilo hawe a nanga u ṱhogomela mimuya ya vhathu haleluya ri na mulanda wa mudzimu madekwana ḓuvha ḽa matshelo ḓuvha ḽa musi vhane vha khou ḓo ri ṱanganedzela vhayeni khathihi na uri ḓivhadza tshiambi tsha masela ḓuvha ḽa musi haleluya ndi khou nyaga uri ri pfe vhakegulu khuwa vhaṱhanga dzikhombole vhanna dzikhombole sunday school mitshemo ri tshi khou ṱanganedza the angel of this house apostle elect zd nethononda haleluya kha ri ḓo takuwa khulwane nga maanḓa. Ri nga dzula fhasi. Eh, khou nyaga uri ndi u shumise ngauri voice yanga a i khou shuma ndo tou shumisa zwiṱuku nda u vhea fhasi eh ri khou livhuwa mudzimu matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi kha vha ḓo amba na muthu we vha dzula tsini naye vha ri ri khou livhuwa vha hone matsheloni a ṋamusi vho vho ri ita zwavhuḓi vhone vha hone ma, matsheloni haya nga dzina ḽa maanḓa ḽa murena jesu amen nṋe ro takala nga maanḓa eh ri khou khunyeledza conference ye ra vha ri khayo ya u pembela uri sa kereke ro fhedza ṅwaha ri tshi khou tshila kha vha ambe na muzwalapo vha ri habe ro fhedza ṅwaha ri hone haleluya jerusalema ri aya ri aya ri aya ri aya ri aya Oh, Jerusalema ri aya ri aya ri aya ri aya Oh, Jerusalema ri aya ri aya ri aya ri aya Oh, Jerusalema ri aya ri aya ri aya ri aya Oh, nangwe ukule ri aya ri aya Oh, ri aya ri aya nangwe ukule kule ri aya rine Oh, ri aya ri aya Zwino vhathu vho no dzhena fhano vha zwi ḓivha uri ndi nga luimbo lu luimbo ḽa kovhela vha sathu ita zwine nda khou ṱoḓa vha tshi zwi ita a thi nga fhumuli Jerusalema ri aya ri aya ri aya ri aya Oh Jerusalema ri aya ri aya ri aya ri aya Oh Jerusalema ri aya ri aya ri aya tou vhandela Mudzimu zwanḓa, a ri tou vhandela Mudzimu zwanḓa. Zwino holu luimbo nṋe ri tshi ḓa fhano ri nga namba ra ṱuwa ri songo funza ro imba lwone ngauri kha riṋe ndi mulaedza kha ri amene roṱhe ri nga dzula fhasi zwiṱuku ri ṱanganedze vhaeni vhane ra vha navho vhukati hashu matsheloni ano kha vha ntendele vhukati hashu hafha ri na muḓuhulu wanga ane na ene mudzimu vho mu vhidza ṅwana wa khaladzi yanga ane mudzimu vho mu vhidza vha khou mu shumisa nga nḓila i akhamadzaho hu si kale ri ḓo mu vhona a hone hanefha a tshi khou shumela mudzimu kerekeni ya malume wawe kha ri ramene roṱhe ri na vhafunzi vho munyayi s u bva new vision phaphazela kha vha takuwe vhafunzi ri vha ṱanganedze kha vha ṱanganedze nga dzina ḽa yesu ri khou livhuwa a hone muḓulu wa vhafunzi ha ngo ḓa eṱhe o ḓa na khaladzi yawe o ḓa mulovha na ṋamusi u hone fhaṱuwani kha ri mu ṱanganedze fhaṱuwani munyayi vha bva phaphazela ndi vhaḓuhulu vha vhafunzi kha takuwe vhathu vha mu vhona o naka nṋe ashu o nakiwa vheiwe ri khou livhuwa mudzimu matsheloni a ṋamusi vhukati hashu hafha ro tondiwa nga vho tshauke abraham vhane vha kereka ZCC kha ri vha ṱanganedze nga zwanḓa kha ri vha ṱanganedze ei havha muthu vha ri funa vha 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 hone na mulovha ri navho na ṋamusi vho dovha vha vhuya ri a vha funa nga dzina ḽa Yesu Kristo arali na muthu o no vha vhenga hafha ah, is too bad ngauri vhaṋe vha kereke vha vha funa kha ri vha dovhe ri vha vhandele zwanḓa u bva arise and shine deliverance ministry manamani ri na muapostola vho siphida kha ri vha ṱanganedze nga zwanḓa khe vhaḽa vho dzula na vhabishopo kha ri vha ṱanganedze mudzimu kha vha tonde ya vha shudufhadze zwino nṋe ndo itisa zwiṅwevho muthu o no funa muthu ane nda mu funa na ene ndi a mu funa vho sipiḓa ndi a vha funa nga maanḓa ndo to vha vhona fhedzi kha tshinepe nda vha funa haleluya vhukati hashu hafha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi hu na miyanga hafha vhe vha mamisa vha alusa ndi zwine nda vha zwone ngavho kha ri ḓo ri amen roṱhe nṋe ndi tshi thoma u vhidziwa ndi tshi vha mufunzi ndi vhone muthu we vha wa u thoma u amba na nṋe na u nṱuṱuwedza vha ri zwi a konadzea ndi khou humbula nga iṅwe birthday yanga ndi tshi thoma u vha mufunzi ndo vha ndi si na bivhili ndi vhone muthu wo thoma u mpha bivhili kha ri ri amen roṱhe ndi vhone muthu wa thoma ndi tshi shumisa bivhili yavho ndi tshi yo funza nga birthday yanga vha mpha bivhili vho ṅwalela na vhurifhi habe muthu a vhuya vha ṅwalela vhurifhi u ya vha funa kha ri ḓo ri amen roṱhe vhurifhi ndo vha ndi naho begeni ndi na bege yo ḓalaho nga mabambiri na dzibugu dzine ndo no dzi ḓadza dzine ra vha ro ṅwala milaedza khadzo a thi tsha ḓivha uri ho iteani vhurifhi hone nda vhu xedza mara mulaedza we wa vho ṅwaliwa kha vhurifhi vheiwe na ṋamusi a thi u hangwi vho vha vho ṅwalela vha ri ṅwananga ni songo nga bodo ya ndedzo yo no sumbedza vhathu uri ndedzo ndi gai yone ndedzo i sa u ḓivhi vha khou mpfa zwine nda khou amba vha vha khou amba uri ni songo vha mufunzi o no sumbedza vhathu nḓila yo ya ṱaḓulu inwi ni siho khayo kha ri ḓo ri ameni roṱhe kha ri ṱanganedze miyanga vho misi mulaudzi ndi a vha funa miyanga ei ndi khou livhuwa mudzimu vha hone a vho ngo ḓa vha vhoṱhe vho ḓa na vhaṅwe muthu vhane vha ri funa ndi mufumakadzi wa murathu wanga vho mulaudzi havha muthu vha ri funa miandomu vha ri funa vhathu vha tshi thoma u ri vhona ri khou funza minyanyani ri khou funza dziphathani dziphathini dza serious havha muthu vha vha vho to ri vulela tshikhala ngauri vha ri funa. Kha ri ḓo ṱanganedza Mia ndo mu vhona vha hone khe vha vho mme Mulaudzi kha ri vha ṱanganedze ri khou livhuwa nga maanḓa mudzimu a vha tonde a vha shudufhadze vho ḓa na vha na vhana vha murathu wanga vha hone hanefha na vhone ri khou vha ṱanganedza nga dzina ḽa maanḓa ḽa murena Jesu amen kha ri ṱanganedze vhafunzi vha fhano hayani fhano hayani kerekeni ya fhano hu na vhafunzi kha ri ṱanganedze vhaivangeli vho tshikukuvhe kha ri vha ṱanganedze nga zwanḓa kha vha vho dzula nga phanḓa tshigidi na vhone ndi zwigidi zwa fhano jerusalema kha ri rameni roṱhe a ri ṱanganedze na vhaivangeli vho mamafha khe vhaḽa kha vha takuwe vhathu vha vha vhone kha ri ṱanganedze na vhafunzi vho thovhogi kha vha takuwe vhathu vha vha vhone vhafunzi vho thovhogi mudzimu kha vha tonde kha vha shudufhadze kha ri ṱanganedze na muivangeli vho tshedza kha vha takuwe vho tshedza mudzimu wa vha tonde a vha shudufhadze ndi vhafunzi vha fhano hayani kha ri rameni roṱhe kha ri ṱanganedze na right hand man yanga munna o no fara zwiṱangu zwa vhafunzi ane ho vhifha ho vhilingana nda founela ene nda zwi ḓivha uri ḽi ḓo lala munna o no ndifenda ane vha ḓisa zwiṅwevho anga vha phamukanya munna ane u tou vha na lufuno lune a thi athu vhuya nda lu vhona u bva tshe nda sikwa tshe nda vha hone u tou mpfuna nga lufuno funo kha ri ṱanganedze vhaivangeli vho muḓala hoṱhe khe vha vho dzula maphanḓa mudzimu kha vha tonde a vha shudufhadze a vhaṅwe ndi nga si vha ambe mukegulu vho ngovheni vha vha hanefha vha khou amba zwine vha khou amba vha khou ṱanganedza vhathu khathihi na vha na thimu yoṱhe you are warmly warmly welcome kha vha ntendele ri ṱanganedze khonani dzashu vhana vha khotsi ashu vhane vha kereka Dzwerani FLCC eh vho ri rwa nga iṅwe surprise iṅwe surprise i sathu vhuya ya vhonwa i sathu vhuya vho ya vha hone shangoni uri vhathu vha vala kereke yavho vha tshi khou ḓo vala conference ya muṅwe mavhasa a ri gude hezwi zwithu ndi zwavhuḓi hezwi hezwi zwithu ndi zwavhuḓi hezwi vhafunzi vho tshivhalo na muṱa woṱhe wa FLCC Dzwerani hey ha ngoho vho ri takadza habe kereke yo ḓala ee riṋe habe ri tshi khou dzudzanya khou amba na vhana ndi ri na musi ro sala nga tshashu kha ri bike dzashu ri ite zwashu zwi sa dini zwino zwi vho kombetshedza uri zwi dine hezwi zwithu ngauri vha hone vhafunzi vho tshivhalo na kereke yoṱhe a a vha ḓo takuwa vhathu ri vha ṱanganedze nga zwanḓa a vha ḓo tou takuwa vhoṱhe vhe vha ḓa na vhafunzi vho tshivhalo ri vha ṱanganedze nga zwanḓa ri khou livhuwa my brother thank you very much vho ri vho ri onara zwavhuḓi ei conference i tshi fhela dzwerani i tshi ḓo i tshi ḓo vha hone a huna zwiṅwe na riṋe ashu magethe ri a vala a ri ḓo ri amen roṱhe ndi operation zhota ndi u zhotevo ndi fhungo ḽa mubishopo wanga u dzula tshi amba ri wa mila vhaṅwe na iwe u ḓo miliwa kha ri ḓo ri amen roṱhe hai vho ri mila zwavhuḓi ṋamusi ende na riṋe ri khou tenda uri eh, ro milea khou vhona na, na list yo ṅwaliwa hafha thi nga to i vhala nda i dodombedza ngauri vhaeni ndi vhanzhi u itela uri ri vhulunge tshifhinga ri kha ḓi vha na zwiṅwe zwipiḓa zwine ra kha ḓi ya khazwo mara hafha vhukati hashu ndi khou tama uri ri ṱanganedze malume wanga my uncle khaladzi ya miyanga malume wanga vhe vha tou alusa vha mporofita uri ni ḓo vha mufunzi ndi muṱuku way back in 2001 vha mbona ndi mufunzi havha muthu nṋe navho ra ri tshi funana ra ri tshi ita zwibodo hezwi vha tshi vhona ndi tshi funesa zwibodo zwa vhanna hafha kerekeni ri a ita zwibodo zwa vhanna muthu o ngudisaho zwibodo ndi anevha ra ri tshi bika zwibodo ri vhavhili ra hakara tshibodwana tshashu hokoni he ra ri tshi vha ro dzula hone ri vhavhili ra ḽa ri khou sielisana vha vha tshi ri vha tshi bika makumba vha vha tshi funesa makumba malume wanga vha tshi bika makumba a vha tshi bikiwa maṅwe a vha half done vha ḓo bika avho a vha half done vha a dzhia vha a vhetshela thungo vha ri mḓulu iwe ndi ḓo u itela au a vhibva mara we a vha tshi wanesa manzhi ndi nṋe ngauri o vha a tshi vho sala panini ende anga o vha tshi tea u sala a manzhi havha muthu vha mpfuna nga maanḓa malume wanga. Vho Khuliso Khangale a vha takuwe vhathu vha vha vhone ri vha ṱanganedze nga zwanḓa. Vho livhuwa vha hone, vho vha vha hone na mulovha vha ri a thi nga ṱuwi muḓulu ndi ḓo vha ndi hone u swika mushumo waṋu u tshi fhela. Ri khou livhuwa Mudzimu ngazwo, Mudzimu kha vha tonde a vha shudufhadze. Haleluya. Ri khou tama uri ri yo ṱanganedza muḓinḓa wa Mudzimu. Zwo tea, you are welcome muḓulu wanga na vhaṅwe. Ri khou livhuwa no ṱanganedziwa. Vhana vha fhano Jerusalema no ṱanganedziwa. You are welcome. Vheiwe ni a kona vheiwe. Khou livhuwa ni khou nkonisa uri zwi tshimbile zwavhuḓi nga dzina ḽa Yesu. Amen. Ri ri khou yo ṱanganedza muḓinḓa wa Mudzimu vhane vho tewa u u ḓa u amba na tshivhidzo. Ndi tshi ri vha ḓe nga Sondaha ndo to zwi ita nga khole ndi khou ḓivha uri vha ḓo kona u amba na vhananga vho dzula vhoṱhe vha hone ngauri vhukati ha vhege hu vha hu busy mara ṋamusi vha hone khevha uri vha ambe navho. Ndi tshithu tshithihi tshine nda tshi ḓivha u bva tshe nda ṱangana na vhabishopo vha tshi ḓa hafha Jerusalema vha tshi ṱuwa zwithu zwi vha zwo tshintsha. Kha ri ḓo ri amen roṱhe. Vho ḓa nga birthday yanga hafha vha funza vhafunzi na zwino ndi khou fhiwa tshelede na airtime ndi khou rengeliwa. Vha ḓo ḓi tou vhudzisa kereke yo bva uri ndi nnyi ane a khou rengela vhafunzi airtime sa zwiḽa zwe vha amba mara ndi khou ḓi rengeliwa ndi khou ḓi fhiwa ndi tsha muthu. Ha vha ni khou nzama mungana wanga ngoho ni khou nzama zwa serious. Haleluya. A vho ngo ḓa vha vhoṱhe vha bishop vho ḓa na mma mma bishop vha hone afha murahu vho mme kha vha takuwe ri vha ṱanganedze nga zwanḓa. Kha ri ṱanganedze vho mme Bishop Mabasa. Ndi vhone muthu vhane vha khou ṱhogomela khonani yanga. Kha ri ramene roṱhe. Khonani yanga kereke khe ni ṱoḓa na amba nayo mara ndi sa ni sathu ḓa ntendeleni ndi ṱanganedze muthu wanga. Ntendelewo ṋamusi ndi ṱanganedze chocolate yanga, Cadbury yanga, muthu wanga ane nda mu funa, chocolate yanga ye nda fhiwa nga Mudzimu uri ndi i muṋe zwavhuḓi ende i a muṋea wethu. Ri khou livhuwa Mudzimu ngavho vhomme vha hone vhukati hashu. Kha vha takuwe kereke i vha vhone muthu wanga. Kha vha takuwe. Eish. Nṋe ndi a nanga ngoho zwa serious. Ndi a kona u nanga. Kho livhuwa Mudzimu o ita uri ndi vha nange vhomme vha khou itela uri mushumo wa Mudzimu u leluwe. Thank you very much for taking care of me. Mudzimu vha khou vhoni no penya ndi khou penya. Ndi penya na musi ndi songo ḓola mapfura nṋe ngauri ndi khou farwa zwavhuḓi. Ende havha muthu vha mpha tshelede vheiwe. Vha mpha vhafumakadzi ni fhe vhanna tshelede. Radioni ndo vha ndo iwa vhathu vhanna vho nterekela vha ri vhafunzi vho funza vha ri vhafumakadzi kha vha fhiwe tshelede. Zwino ndi ri na vhafumakadzi fhani vhanna tshelede vha i ṱoḓa. Vho mme Mabasa a fhiwe tshelede hoyu munna uyu. Vho Tshivhalo na riṋe ri a tea u fhiwa tshelede. Ri a i ṱoḓa renga uri zwithu zwi tshimbile. Kha ri ramene roṱhe. Kha ri takuwe roṱhe ri ime nga milenzhe. Khou tama uri ri yo ṱanganedza the bishop of the house. Munna a re a vha khonani yanga ane a mpfuna. This man loves me so much. Miṱangano minzhi ine ra i ita ri vhavhili i vha i ya u ḽa zwiḽiwa fhedzi. Ri ṱangana ra swika ra dzula fhasi ra ḽa, nṋe nda mbo ḓi onesa nda ṱuwa ene a sala hune a vha a hone ngauri ri funelana na zwezwo. Kha ri ramene roṱhe. Ndi munna muthihi a yeṱhe ane ri na mishumo fhano u a ri sapota. U ri sapota he goes all out. Ri tshi khou lontsha kereke hafha a ri rengela na zwisevho, a ri fha zwoṱhe, a bvisa zwoṱhe zwine a vha nazwo a khou itela uri kereke heyi i tshimbile. Lufuno lwaṋu lu a lu vhona mungana wanga, ende zwo ri ni a mpfuna ndi a zwi vhona. A i fheli vhege ri sokou founelana, ḽi a kovhela ro founelana luraru na luṋa na luṱanu ri tshi khou lumelisana. Ḓani ni ambe na tshivhidzo, heyi kereke ndi yaṋu, ambani no vhofholowa, ni vha vhudze havha vhathu vha mphe tshelede, ndi a i ṱoḓa. Kha ri imise zwanḓa zwashu, khaladzi anga vha ri takulele luimbo, ri khou ṱanganedza vhabishopo Vho TT Mabasa, a ri vha ṱanganedze nga zwanḓa, kha ri vha ṱanganedze nga zwanḓa, vha ri imbele luimbo vha ḓe vha ri ṋee mulaedza wa masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Haleluya. Ndi khou tama u dzhia tshifhinga hetshi nda lumelisa muthu muṅwe na muṅwe ere hone fhano matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi kha ri amen roṱhe. Kha vha ḓo sedza muthu we vha dzula tsini naye vha ri vho ita zwone vho dzula tsini na nṋe. Ngauri ni muvhala wavho u vhonala khwine vhone vho dzula tsini na nṋe. Haleluya. Zwino ndi khou nyaga u vha vhudza principle ya service ya ṋamusi. Arali vhone vho dzula tsini na muthu ane hu khou funziwa ha iti ameni vha pfuluwe. Khamusi hoyo muthu ndi ene muloi wavho. Haleluya. Zwino arali a vha a sa iti ameni vha ite mini? Vha pfuluwe. Haleluya. Ndi khou nyaga uri ni ndi livhuwe mulanda wa Mudzimu u fhiwa tshifhinga itshi khathihi na vhomme na vhurangaphanḓa hoṱhe ha Jerusalema kha ri amen roṱhe. Thi ngo ḓa ndi ndoṱhe hafha ndo ḓa na mulanda wa Mudzimu na vhomme vha ngei ha hashu na vhaṅwe vhomme vha ngeini kerekeni kha ri vha ṱanganedze na vhone nga zwanḓa. Mushumo wanga wo leluwa badi matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Nga ḽa vhuṋa mulanda wa Mudzimu vha tshi khou rera vho ri you must give birth in the midst of oppression. Vhone vha tea u beba vha kati ha u kandeledziwa. Vha ri mulanda wa Mudzimu vha tshi khou funza vha ri muri u tshi khou aluwa vhone vha sathu vhona zwa nga nnḓa u vha wo thoma nga ngomu. Zwino na kerekeni ra, ra wana vhatendi vhararu fhedzi vhane vho thoma u aluwa nga ngomu, kereke ya tshimbila zwavhuḓi. Thaidzo ndi ya uri ni riṋe ri khou vhona vhatendi vho no faneliwa nga suthu, ra vhona vhatendi vho no faneliwa nga two piece vha songo aluwa nga ngomu. Haleluya! Mulanda wa Mudzimu nga Ḽavhuṱanu vha ri ni mulanda wa Mudzimu kha vha tou shidzha vhaḽa. Haleluya! Ndi shidzha u ite mini? U ḽe. Arali hu na tshithu tshi no dina kerekeni ndi tsha uri ni vhafunzi vha tshi ita shidzhe u ḽe vha re hone nga ngomu kerekeni vha vha na dzimbudziso. Ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine nda khou ṱoḓa u amba ngazwo hafha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Haleluya. Mulovha mulanda wa Mudzimu vha tshi khou funza vha ri ni a ri ngo vhidzeliwa uri ni geḓi geḓi ro ḓi geḓa hafha murenani. Tshiṅwe tshifhinga zwi ḓo ita zwi tshi konḓa. Vhone vha ḓa kha vhafunzi vha ri vha na thaidzo, vhafunzi vha vha rabelela, vhone vha ṱuwa vha right. Vhafunzi vha na thaidzo i no fhira yavho. Haleluya. Thimu ya heyi conference i ri ni u aluwa nga khani. Zwino kha vha pfe, hezwi ri tshi khou aluwa nga khani, nyaluwo ri aluwa nga nomboro ya vhathu, ra aluwa nga miṅwaha, ra aluwa muhumbuleni upstairs. Zwino tshiṅwe tshifhinga muthu u ya vha o aluwa nga miṅwaha mara thavhani ha vha hu songo aluwa. Tshiṅwe tshifhinga muthu a vha o aluwa thavhani mara miṅwaha ya vha i miṱuku. Zwino tshithu tshi no kombetshedza muthu uri a aluwe nga khani ndi uri ni u khou aluwa a kha environment ḓe. Vhone vha ntsumbedza ṅwana o aluwaho na vhabebi vhoṱhe na ṅwana o to ḓi alusaho vha ḓo vha vha sa fani, zwi tshi khou itisiwa ngauri o ḓi alusaho o kombetshedzea u aluwa nga khani a swika kha level ya u vha mubebi ene muṋe. Ndi pfa unga ndi nga funza nyana hafha. Dzikhosi dza vhuvhili chapter 6 verse number 1. As I was coming here on Thursday, I was in the realm of the spirit. As I was in the realm of the spirit, I saw something like a, a well. Nda vhona tshiṅwe tshithu tshi ngaho sa tshisima. Ndi tshi khou ḓiraiva ndi khou ḓa hafhanoni nda vha ndi tshi khou vhudzisa muya wa Mudzimu uri afha fhethu Murena vha khou ntsumbedzani. Zwezwi ndi tshi kha ḓi vha ndo vhona tshithu tshi ngaho sa tshisima ndi tshi lavhelesa nda vhona tshi tshi nga mugero tshi khou elela. Hezwi ndi tshi vhona tshi tshi nga tshi khou elela nda nda vhudzisa Murena nda ri Murena vha khou ntsumbedzani. Vha ri lavhelesa i zwavhuḓi. Ndi tshi lavhelesa ndi tshi lavhelesa tshi tshi ya phanḓa tsha vhonala tshi khou ṱanḓavhuwa tshi tshi nga mulambo. Ndi tshi dovha ndi tshi lavhelesa futhi nda wana hu tshi khou takuwa isha ḽihulwane ḽi no nga damu. Murena vha ri kha nṋe, Zwine nda khou ita Jerusalema, Zwo thoma zwi tshi nga zwi khou nyadzea, mara zwezwi nṋe sa Mudzimu ndi kha phurosese ya zwine nda khou fhaṱa Jerusalema. Zwi ḓo thoma zwi tshi nga zwi khou elela sa mugero. Vhathu vhaṅwe vha vhathu vha ḓo ṱuwa zwi tshi khou elela sa mugero, mara nga tshifhinga tshi iteaho ndi ḓo zwi vula zwa vulea. Zwino kha vha pfe ndi vha vhudze sa tshivhidzo, Murena vha kati na u ita zwine vha khou ita zwone. Vhaṅwe vha vhathu vha ḓo ḓa hafha ende vha tshi ḓa vheiwe ni vha fare zwavhuḓi. Vhaṅwe vha ḓo ḓa vha tshi khou bva shangoni zwa vhukuma, vheiwe ni vha fare zwavhuḓi, ngauri Murena vha ḓo ḓisa vhathu. Ndo fhedza u porofita. Kha ri vhaleliwe u bva kha verse 1 ya Dzikhosi dza vhuvhili chapter 6 verse number 1. Nga vha ḓo vhona fhethu hune vha ri dzudza hone ndi huṱuku, a hu ri eḓani. Zwino kha vha pfe, heyi ndi ya Tshivenḓa tsha zwino, i ri tshigwada tsha vharwa vha mini? Vha vhaporofita. Ya tshi, ya, ya Tshivenḓa tsha kale i ri vharwa vha vhaporofita vha ya kha muporofita vha ri ni, fhethu hune ra khou dzula hone ri na iwe ndi huṱuku. Kha ri, kha ri ṱuwe, verse number 2, muṅwe na muṅwe washu ri yo rema bango ri ite fhethu hune ra ḓo dzula hone ro fhelela haleluya zwino hezwinoni kereke i tshi khou aluwa hu ḓo ṱoḓea munna na mufumakadzi vha re na iṱo ḽa u vhona uri ni mulanda wa mudzimu fhethu hune ra khou dzula hone a hu nga tsha ita mini a hu ngo tsha ri eḓana Ri ḓo tea u ṱuwa ri na vhone mulanda wa Mudzimu ra ya ra rema bango. Kha vha vhale u swika kha verse number 4 ndi mbo ḓi funza zwi sa, zwi sathu khetha. Mm. Ri vhuye na bango ḽithihi ḽithihi, ri Mm. kone u fhaṱa nnḓu henefha Mm. ine ra ḓo dzula khayo. Ene a ri, Tshimbilani. Mm. Muṅwe wavho a ri, Ngavhe u tshi ya na riṋe vhalanda vhau. Ene a ri, Ndi a ya. Mm. A mbo tshimbila navho. Vha swika mulamboni wa Yorodane vha rema miri. Ho vha ho tea vho fhedza u vhala hafhanoni ndi tshi khou ri no i pfa yo ḓiambela nda ya nda dzula. Haleluya. Mara ndi khou itela uri vhone vha ipfe khwine kha vha ri ndi vha ṱalutshedze. Ḽa Mudzimu ḽi ri vharwa vha vhaporofita vha ya kha muporofita vha ri ri khou vhona Murena a khou ri alusa. Hezwi Murena a khou ri alusa ri khou aluwa na nga tshivhalo. Fhethu hune ra khou dzula hone na iwe ho no vha huṱuku. Ri tendele ri yo rema bango. Verse number 3 ya ri ni muṅwe a ri kha mulanda wa Mudzimu ri khou ṱoḓa uri ri ṱuwe navho. Haleluya. Arali hu na thaidzo i re hone kerekeni ndi ya uri ni hezwi Murena vha tshi vho vha alusa vhone vha ṱoḓa u valela vhafunzi nga nnḓa. Hezwi Murena a tshi vho vha alusa vhone vha ya valela na kereke ya havho nga nnḓa. Mudzimu a tshi vha fha mushumo vhone vha Jerusalema u khou vha fhela uri kereke i fhele. Haleluya. Ngauri ni Mudzimu wa vha na iṅwe akhaunthu ine ra ḓo ra withdrawa khayo tshelede. Vha fha vhone mushumo riṋe ra ḓa ra withdrawa kha vhone. Haleluya. Zwino hezwi nyaluwo i tshi khou itea i ḓa na tshanduko. Haleluya. Ende vhunzhi ha vhatendi vhane vha pfa uri ni vho thoma na kereke vha ya hanedzana na tshanduko ino khou ḓa. Haleluya. Arali hu na vhathu vho no konḓisa ndi vhathu vhane vha nga amba uri hoyu munna ro mu vhona a khou aluwa. Ndi vhathu vhane wa thoma na hezwi Murena vha tshi u alusa hu ya vha na vhathu vho no hanedzana na tshanduko ino itea kha vhutshilo hau. Hezwi Murena vha tshi u alusa u ya vha na maswina zwi tshi khou itiwa nga nyaluwo, ngauri nyaluwo i ḓa na tshanduko. Haleluya. Tshanduko i tshi ḓa vha ḓo wana ha ḓa muṅwe muṱhannga we a vha o fhela o fhedziwa nga zwo mu fhedzaho a sendedziwa kerekeni vha wana a khou fanela a ḓa a vha overtaker a vha MC wa khwine vhone ngauri vha pfa uri ndi vhone MC wa kale vha hanedzana na tshanduko vha tshi hanedzana na tshanduko u ḓo ṅala humela shangoni yange. Haleluya. Tshi tshithu tshi no khou itisa uri kereke dzashu dzi sa ḓale ndi uri vhatendi vha re nga ngomu vha hanedzana na tshanduko i no khou ḓa i khou ḓisiwa nga Murena. Haleluya. A vha vhuse muzwala vha ri vhone vha itisa hani. Tshanduko i tshi ḓa tshiṅwe tshifhinga i nga ḓa na muthu. Tshiṅwe tshifhinga ya ḓa na zwithu, tshiṅwe tshifhinga ya ḓa vhone vha tea u thoma vha fhira tshilogoni hu no konḓa uri vhone vha tshi swika hune vha khou ya hone vha kone u amba vhuṱanzi. Haleluya. Vharwa vha vhaporofita vha khou ya kha muporofita vha ri ni mulanda wa Mudzimu sedzai hafha fhethu hune ra dzula hone ri na iwe a u ngo tsha ri eḓana. Haleluya. Ndi funa zwine muṅwe wa vhalanda vha Mudzimu u ya zwi amba uri ni vhone mulanda wa Mudzimu riṋe ri nga ḓi ṱuwa ra ya ra rema mabango mara a zwi nga iti ri si tshipiḓa tshazwo. Tshithu tshi no khou itisa uri ni vhone vha feile kha pulane dzavho dzo ṱoḓa u developer kereke ndi uri ni vhone vho zwi khipha zwi tshiphiri. Na musi vhone vho humbula uri ni ho ṅwedzi vhafunzi thi nga vha ndi ḓo tou renga semende ṱhanu vhone vha pfa zwi sa zwi sa vha ofendi fhethu vha songo tsha dzi renga ngauri a vha ngo zwi vhudza muthu. Havha vhalanda vha Mudzimu vha ri mulanda wa Mudzimu ri ḓo ṱuwa ri na iwe. Haleluya. Vhaṅwe vha nwa afha he conference i tshi fhela mbinganoni zwi khou yo ita, vhaṅwe mishumoni zwi khou yo ita, vhaṅwe na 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 wana na increase ya tshelede. Mara hezwi zwi tshi ita ni songo hangwa u ṱuwa na mulanda wa Mudzimu. Haleluya. Ri khou ḓo aluwa nga khaṱo. Haleluya. Bivhili ya Mudzimu i ri ni vha tshi swika vha tshi khou rema mabanga, mbaḓo ya muṅwe ya vunḓea ya wela tivha. Zwezwi ri hanefha kerekeni vhaṅwe vha tshi khou aluwa, dziṅwe mbaḓo dzi ḓo vunḓea. Zwezwi ri tshi khou aluwa, tshanduko i tshi khou vha hone, dziṅwe mbaḓo dzi ḓo ita mini? Dzi ḓo vunḓea. Nṋe ndo no zwi vhona kha kereke khulwane, mbaḓo dzo vunḓea, hu a tou vha na zwigwadagwada zwa vhathu zwi no amba zwoṱhe kerekeni. Thaidzo a si uri mini, ndi uri mbaḓo yo ita mini? Yo vunḓea hafha nḓila. Haleluya. A vha ri muneiba wanga ni nthuse, yanu i tshi vunḓea ni ambe. Mbaḓo ya muthu yo vunḓea. Na musi mulanda wa Mudzimu vha tshi khou mu shumela nga u fulufhedzea, u dzula o vhona mistake. Hu na muthu ane na musi wo kakarika naye wa zwi vhuya ha zwi ambi vhathu. U amba u ḓo u ḓo thoma u vula mulomo ḓuvha ḽine wa ḓo baisa. Haleluya. O se muzwala vha ri a kha ḓi pfalana. Hezwi ri tshi khou aluwa, tshiṅwe tshifhinga zwi ḓo konḓa. Haleluya. Nyaluwo i tshi ḓa, i ḓa na responsibility. Haleluya. Vhone vha tshi kha ḓi aluwa, arali vha mufumakadzi vha kha ḓi vha musidzanyana muṱuku, vho vha vha sa maindi uri vha tshi vhuya tshikoloni vha swike vha pose mukhwama vha fhire vha yo tamba, vha ḓo vhuya ḽo no dzhena nga tharu. Vhone vho vha vha sa maindi u bva hafha ha maḓala vha yo vhona khonani yavho i re Maumatshena nahone vho ṱuwa nga milenzhe ngauri ni vhone vho vha vha sathu vha na responsibility. Zwino vhone vho no vha mualuwa, vhone vha fhedza na 5 years vha songo yo vhona khonani yavho. Zwi sa khou itisiwa ngauri vhone vha khou tonga ni, zwi khou itisiwa ngauri vhone vho no vha na responsibility. Hu na zwithu zwi no demanda tshifhinga tsha a vha tshe natsho tshifhinga tsha u bva hafha vha tshi khou tou yo borolowa Maumatshena. Zwo itisiwa kana zwo ḓa ngauri vhone vho aluwa. Haleluya. Zwino nyaluwo i ḓa na responsibility. Zwiṅwe zwa zwithu hafha kerekeni vhone a vha nga tei u tou zwi funziwa uri vha zwi ite, vha tea u zwi ita ngauri vha hone. Haleluya. Arali vhone vha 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 kerekeni vha na vhukoni vha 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 sa khou vhu shumisa, khamusi vha vha khou ṱoḓa u tou luvheledziwa uri vha vhu shumise, Mudzimu vha ḓo vha replacer vha hone. Haleluya. Mudzimu vha ḓo takusa muṅwe muṱhannga khamusi wa voice ya manzaranzara a tshi fara maiki a tshi imba i kereke ya tetemela, vhone vha tshi imba zwavhuḓi nga ipfi ḽavho ḽi sekene, vha wana vhone vha tshi vho imba vhathu vha tshi vho tou ṱalela, eh, afha na hu khou iteani. Haleluya. Hezwi Murena vha khou ri alusa, zwiṅwe zwa zwithu ri a tea u zwi sacrifice. Haleluya. A hu tuvha na muthu a si naho zwithu. Muṅwe na muṅwe u busy hafha shangoni, mara tshifhinga tshi to itiwa. Haleluya. As much as vhone vha tshi ṱangana nazwo vha tshi ḓo ṱoḓa uri vhafunzi vha ḓe, vhafunzi na vhone vha vha vho tou litsha zwavho. Na vhone kha vha litshe zwavho vha tshi litshela mushumo wa Mudzimu. Haleluya. Muṅwe ro vhuya ra mu rabelela a wana mushumo. O vha a tshi buba nga maanḓa u ḓa kerekeni. A vho thoma u ḓa late, u ḓa hafhanoni u khou yo funziwa. Hu tshi fhela dzi nḓivhadzo hu sathu valiwa na mushumo a vho takuwa u ṱuwa. Tshi vhudzisa uri mulandu a ri vhafunzi ke busy ndi na washini ende i itiwa nga Sondaha. Nda ri khaye nda ri Mudzimu vha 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 khou tou ni fha muthetshelo wa phaṱhutshedzo khulwane i re phanḓa. Zwino inwi no ṱavhanyesa u ṱonga. Haleluya. A vha sedze muzwala vha ri vha songo ṱavhanya u ṱonga. Haleluya. O tou wana kushumonyana u sa khou tou badela ku no badela 4.5 kwa mashophoni a thoma u tonga pfa uri u busy ende murena vha khou tou mu testa vhone vha songo tonga nga, nga zwine mudzimu wa khou vha testa ngazwo ngauri ni nyaluwo i tshi ḓa i ḓo ḓa na zwithu zwithu zwi songo itisa uri vhone vha tongele vhaṅwe haleluya vharwa vha vhaporofita vha vhona hu na nidi ipfi ḽa mudzimu a ḽi ri muporofita o vhona hu na mini hu na nidi muthu o vhonaho nidi ndi vharwa haleluya vhone vha khou vhona nidi ifhio hafha kerekeni ri a tou ita muṱangano ri khou ita muṱangano wo renga labi ḽo adzela pulpiti ḽi sa swiki 20 randa khoja haleluya vharwa vha vhaporofita vha ri muporofita hu na mini hu na ṱhoḓea hafhaḽa fhethu ḽa sedza muzwala vha ri ndi khou pfalana ndi pfa muya wa mudzimu u tshi nkombetshedza uri ndi ambe na leli riṋe hafha jerusalema sa kereke ri khou aluwa ende zwithu zwavhuḓi ri a zwi funa ende a huna muthu ono ḓo ḓa a ri itela zwone ri songo zwi ita Ri na vhafumakadzi vho no fhira thene, ra balelwa u renga zwipikara zwivhili zwa thopho zwo amba afha kerekeni. Ri tou vha ri sa funi. As much as ho takuwa mufumakadzi muthihi na mudontshi a ri kha ri tambe kiḽaba ine vha ḓo phakha maḓamba vhakegulu nga December vha kona u isa 120 ṅwedzi muṅwe na muṅwe, na kerekeni vha nga zwi kona. Haleluya. Vharwa vha vhaporofita vha ri ni hafha fhethu hafha hune ra khou dzula hone a hu ngo tsha ri eḓana. Vhone kha vha ḓo ḓi sedza na thuphisi yavho na kwaikwai yavho vha tshi khou ḓa kereke uri kerekeni hafhanoni ho vha fanelana na iyo kwaikwai. Haleluya. Zwino nṋe ndo ḓa hafha sa mubishop na musi vha nkwatela zwo ita mini zwo luga mara ndi ḓo vha ndo ṱuwa arali zwo vha zwi tshi pfhi zwi a konadzea vhathu vhahulwane vhoṱhe vho no dzhena fhano kereke muthihi na muthihi muthihi nga muthihi a ḓivhofha uri u ḓo renga semende ya uri ri fhaṱe kereke ri ya vha ri na semende dzo no fhira vho 15 ya haleluya vha vhudzise muzwala vha ri ni vhone nidi vha khou i vhona ḽa mudzimu ḽi ri vharwa vha vhaporofita vha ya kha muporofita vha ri ni hafha fhethu hafha ndi huṱuku hu na vhathu vho no khou ḓa ende vhathu vha tshi ḓa ri ḓo shona haleluya na zwiṅwe zwithu zwine ndo zwi vhona mulanda wa mudzimu havha vha havha vhatendi vha tou vha sa funi u nakisa kereke arali pfhi ṅwana wavho u khou tshata vhege i ḓaho vha nga wana o naka vha tshi khou shavha u shona haleluya zwino nyaluwo i tshi ḓa kha iḓe na tshanduko vha vhudze muzwala vha ri nyaluwo kha iḓe na tshanduko vhone vho thoma vha songo to ralo vho ḓi to shanduka vho ngauri vha khou ita mini vha khou aluwa vhaṅwe ra geina nyana ra ya na matungo ngauri khou ita mini zwino na kerekeni kereke kha i vhonale i khou aluwa i tshi khou alusiwa nga vhathu vha re nga ngomu haleluya kereke a u nga bvi makhuwa o no bva amerika a ḓa alusela yone riṋe ri ri nga ngomu ri tea u alusa kereke i khou aluwaho i ya attracta vhathu haleluya vhaṅwe vha vhathu a vha nga ḓi u swika vha tshi vhona vhone vha khou aluwa Ende zwine vha vha nazwo vhone zwa shumela kereke. Ndo vhuya nda fhiriwa nga muṅwe munna wa mfunzi mvula i tshi khou na ndi tshi khou yo dala kerekeni yawe ndi si na amburela. A tshi mphira a nhasha na nga matope nga goloi yawe i si na muthu. Vhone vha vhona u nga ri kerekeni afho u ya fhedza wo swika. Zwino nyaluwo i tshi ḓa i ḓo vha ita uri vhone vha fare muneiba wavho zwavhuḓi uri a vha tovhele kerekeni. Haleluya. Tshithu tshi no itisa uri vhone vha vhone vhathu vha khou dzula vha khou vha khakhela ndi uri vhone a vhathu aluwa zwo eḓanaho. Muthu a songo aluwaho zwo eḓanaho u dzula u ṱoḓa u dzula a khou luvheledziwa. Vhone arali vha tshi tea u tou luvheledziwa kha vha zwi ḓivhe uri a vhathu aluwa zwo ita mini zwo eḓanaho. Muthu o aluwaho zwo eḓanaho u ya a dzhia vhuḓifhinduleli ha uri na musi ndo khakheliwa ndi ḓo ita mulalo nazwo hezwi uri vhutshilo vhu ye phanḓa. Haleluya. Arali vhone vha tshi khou vha tshi khou pfa uri ni zwigede vha nga si tsha ita hangei hune vha kereka ngauri vhafunzi vho ita zwigede vhone vhone kha vha ḓo tou aluwa zwavhuḓi. Haleluya. Vha sedze muzwala vha ri mara vhone vho ambara zwavhuḓi vha vhonala vho aluwa vho. Haleluya. Muthu a songo aluwaho zwavhuḓi u dzula a khou blame vhathu, a khou sumba vhathu nga minwe. Haleluya. Zwiṅwe zwa zwithu zwi a tea u itea ngauri ri kha nḓila ya u aluwa. Haleluya. Nyaluwo zwi fana na lwendo. Ri vha ro thoma lwendo hu to tea holu lwa nyaluwo a ri ḓivhi uri lu guma gai. Mara henefha nḓilani lu ya vha na dzi challenge dzalwo. Bivhili ya Mudzimu i ri vha tshi khou rema mbaḓo ya ita mini ya ṱhukhuwa ngauri ni vho vha vha lwendoni. Tshiṅwe tshifhinga mbaḓo yavho i tea u vunḓea vha bvisa yoṱhe mbaḓo ya sala yo ita mini yo vunḓea uri mushumo wa Mudzimu u tshimbile. Haleluya. A vha vhudzise muzwala vha ri yavho ya vunḓea vha nga ita. Mbaḓo hu tshi pfi yo vunḓea hu khou ambiwa nga musi vhone vho ya vha sacrifice vha ya vha renga maḓi hafha conferenceni uri i tshimbile vhafunzi vha si vha ambe hafha phanḓa ende vha sa ṅale. Mara vhone vha vha khou pfa uri ni vha ḓo ṅala badi ngauri ni vhafunzi a vhango vha appreciate ende vhone vha sa khou zwi itela vhafunzi vha khou zwi itela Mudzimu. Haleluya. Mbaḓo i tshi vunḓea a ri tea u fhela mbilu ri tea u ya kha vhafunzi ra ri vhafunzi habe mbaḓo yo vunḓea ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ni mulanda wa Mudzimu a vunḓa thanda a i posa he mbaḓo ya ita mini ya vunḓea hone mbaḓo ya papamala maḓini ya hanedzana na force of gravity zwiṅwe zwa zwithu a zwi ṱoḓi common sense zwi ṱoḓa uri vhone vha zwi vhudze vhafunzi vha ri vhafunzi mbaḓo yo vunḓea ende nṋe ndi khou aluwa ndi khou ṱoḓa tshanduko vhone kha vha ḓe na solution vhafunzi vha ḓo ita thabelo ende zwi ḓo ita haleluya mbaḓo ya hanedzana na force of gravity mbaḓo ya papamala vho itaho saintsi vha ḓo vha ḓo tendelana na nṋe uri a zwi a zwi shumisani hezwo zwithu mbaḓo i na weight i tshi ya maḓini i tea singa mara mbaḓo ya ita mini ya papamala dziṅwe dza thaidzo dzine vha khou fhira khavho khadzo vhone dzi khou ṱoḓa vha tshi to aluwa vha themba mudzimu vha fhulufhela mudzimu ndi yone thandululo vha tshi ḓo i wana arali vha sathu aluwa u swika kha level ine vhone vha khou themba mudzimu a hu nga vhi na thandululo ngauri a zwi khou ṱoḓa zwithu zwi khou ṱoḓa mudzimu haleluya a vha vhuse muzwala vha ri vhone vho themba nnyi hoyu munna izwi mbaḓo i tshi vunḓea a sa gidime gidime vhaṅwe hafhanoni ro no humbula na u pfuluwa kereke nga mulandu wa uri mbaḓo yo vunḓea ri pfa uri ni raya kha kereke ine ra ḓo swika ra wisiwa khamusi mbaḓo i ḓo vhuyelela mbaḓo i a vhuyelela na musi u songo wisiwa zwi tshi khou bva kha uri wo fhulufhela nnyi mbaḓo i a papamala na musi u songo shavha kerekeni ngauri ni mbaḓo yo vunḓea i khou ḓo vha testa vhone uri ni na vho lugela na ei nyaluwo fila mudzimu ḽi ri wa munna no pfi yobo a rwiwa nga mamota a xelelwa nga tshiṅwe na tshiṅwe mara a zwi ḓivha uri it's a process of growing a sa seme mudzimu wawe vhaṅwe vha vhathu hafhanoni vha khou ṅala ngauri mbaḓo yo vunḓe ende zwithu Zwi vhonala zwi sa khou ita. Nga murahu ha zwenezwo zwi ḓo ita. Ri tshi fhedza u gonya tshivhanga nga phanḓa hu na mutsho. Haleluya. Vha ḓo yo vunḓea vhone vha nga vhona unga vhathu vha khou sea vhone na musi vha khou a vha khou sea vhone avho mafhungo a vha a ḓivhi. Vha khou sea zwavhovho. Haleluya. Vhaṅwe vho vho vhuya vha ṅala kereke ngauri vha tshi swika sonda iṅwe na iṅwe vha swika vha wana vhathu vha khou sea vha vhona unga vha khou sea two piece yavho ende vha khou sea zwavhovho. Haleluya. Tshivhi tshi a ita muthu goswi vho. A vhudze muzwala vha ri tshivhi tshi ḓo vha ita goswi. Hezwi u na tshivhi vhathu vha khou amba soko vhona unga vha khou amba iwe. Hezwi wo ita tshivhi hezwi vhathu vha khou u vhona unga vha khou ita mini vha khou sea iwe. Mara u tea aluwa wa wa ya phanḓa ha Mudzimu wa ri Murena ndi khou ḓa kha vhone ndo to rali kha vha nṱanzwe zwivhi zwanga. Haleluya. Zwavhuḓi vhuḓi a huna muthu wa sa ambiwi hafha kha vhutshilo. Nga maanḓa maanḓa vhone vha tshi khou tea u aluwa vha ḓo ambiwa. Ende vhone ra pfa tshipfi vho kwatela uri vho ambiwa vhone vha ḓo vha vha songo aluwa. Ngauri ni vhone a ḽi kovheli vha songo amba muṅwe. Hu to ṱahiwo ḽa ha kwati ngauri ha zwipfi. Haleluya. A vhudze muzwala vha ri vhone vha khou ṱoḓa u litsha kereke ngori vho ambiwa. Haleluya. Ri tea u aluwa ra ya kha tshiimo tshine na musi ro ambiwa ra zwi pfa uri Matsiko ndi ndi muthu wa khwine. Habe hu ambiwa muthu wa khwine. Haleluya. A vha vhuse muzwala vha ri mara vhone vho aluwa. Vhone vha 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 tshi kha ḓi tou humbudziwa uri ndi Sondaha. Nahone muhumbudzi wavho a ḓa a tou vha lindela uri a ye navho kerekeni. Vhone kha vha aluwe. Eh. Haleluya. Amen. Kha ri takuwe ri ime nga milenzhe. A tshimbidza lendo aravha a tshi.